makgowa ga e sale ba entse basotho dintiri ba fetotse dikgoko ke iswa godimo letlatse ke makgowa re fetotse dipopoiti re mafomaswanke ga o letole re leganang la makgowa re tena re futsane ya tena goba ba gana re sebedisa kwae tsa gona lesotho ka lesotho o kena kwae tsa bona fela ke a gola ke goba tsa bona di itsetsa di ditshonyana ba re tsa gona ditshonyana ebile di bakela batho bosanya empa tsa bona ebile di ngotse go twe ke dikotsi ke tsuba oswe di baka mogokgotswane ka paletshea sekitsa ka sefubeng ga e sa le go tseba ka bothata motho wa godulo sa le o le tsena mogena dipalo ntate kopano ke etsa tsitshinyo tlhaiso gore ga o etsa tlhopho botšha go dumelelwa banna ba basotho le bona ba fe makgowa kwae tsa bona mogua o tseba o gola ke sa utlwile ka kwae tsa bona ba ke ba utlwa bona tsa bona di monate o jwang ga o ntho e monate jalo ka ga monna e molle mong a ikwatla sefuba a sebetsa ka kwae ya ga e lesotho batho ba e gotsa monate ba e gotsa bogane setlaiswa se sebetsang gantle se phamisa monga sona seriti kwae ke ntho a banna fela sebediswane ke basadi ebile ba e gata le go feta beng ba yona ga o bone ga ba e tsuba ba ipata ka matlong le ka dithelekeng moo ba sa batlong ga ba tlola sekeifi ba ba batlang ba imenyamenya ba le inotsi nna kgolong yaka ke ne ke tseba bomme ba tshaba kwae ba ne ba ka galefa gampe ga o tsibela ka mo ba ditseng monna tlang bolaisa kwae eno basadi a ko tsoe monatlhe monna tue ka kwae ena ga o yankga bogale gomme kwae e kwetse ke ya legalema a golo lona digaitseditsaka mobolo o motlhaletsi ba go feta tekano ene lefula kwae ya le phekolei kwae e fetola dibopeo tsa motho ga o le mogwetsana koko lesele lena ya letšua ya ledia e ba moleketla mpa tsena e ditlomolelakedi ba magikila jp ya senya ya ngwana motho wa lebonko kopano ke ntse ke felwa pele wa ke sheba mofuta o mosouona o tshwegong kwae tsa basotho go di seke tsa sebetsa o tsona o sa bile a gutla amerika wa itseka go makgowa a buelela kwae ya ga e tsebe o gekwa ga re beng se sa tlo banna ba basotho monna e molle mong a tswa letsholo le mosadi wa gae monna ga a rekisa ditapula le gešene mosadi a rekisa dikuku dinawa o sekelelane le ge ga a kgotsa kuku ya gae monate le nna ke kgotsa ditapula tsa ka boteng ya le gešene monate ga e ba di gana go gekwa ke ka mpagaetsa ba thatu stime ga tšhentšhana mothepa ke o fe ditapule tsa ka mphe kuku ya gago ke nne ke thibe segame ka tee ka meso goseng wena o etsetse bana ditšhipisinyana ka nnete ba thibe maphako gone re sebile ge ntse polane le ngwana ga nte kwa matona re rekisa digampoto bakeng sa mekete le mekgotlane go bea dinyama ka po ditoto tšheletse phunyeileng ditono re ntse re di thiba ebile re theoa ka 50% ya setono le sa gago ka gona bonna ke re kgothaletsa go tla di ditono tsa lona re tsebe go theola matona le wena oa makatsa mo kwena customa ga diseboko ka wena ba re batla di ditono tsa bona empa wena ga o ba theolele bokgopo ke bantate ka basadi bana ba modimo ba ba solohadi ba senang banna jalo le wena ke a utlwa go ba bapatla ka ditono tse nyanyana ga di kgone go etsa mosebetsi e thuleng matsogo empa le teng ke nagana gore le ka kopanya ditono e seng a gutla a sa sebeletswa ka nnete ngwane se tlhokomela dikastoma ga disike tsa ge ba le aga di a kgwelo moeti ko wena tseba moga wa nkoko gore tlhaetlele ya ka mona tebong ke diafea disterike filtira kota go rekota gone ga ko o etse mminong fela le masimong kwana ke ntse ko o etsa ga ke tla le moo bomme ba di dietsa ba thabile ba re ntatane a re kotang wa mosupisi eo ba tseba go re enyeletsala bana ba tlo thiba maphako ka nnete a sa le teng moga wa mogosi re a tseba disiu di tlotlala re tlo gobala ka ntle ke ntate a utlwelang setšhaba sa basotho bosoko ga ke ba setšhaba se lapileng go balela le lapileng ga le na tsebe ebile ga